Faðir 11 ára drengs með flóknar geðraskanir hefur ítrekað leitað til barnaverndar án árangurs. Drengurinn hefur margsinnis komist í kast við lögin en barna- og unglingageðdeild telur sig ekki ráða við vandans. Ástralía verður þriðja þjóðin sem fær aðgang að bandarískri tækni í smíði kjarnorku kafbáta. Varnarsamningi Bandaríkjanna, Bretlands og Ástralía er ætlað að bregðast við auknum viðbúnaði og umsvifum Kínverja í Suður Kínahafi. Uppruni fólks ræður því oft hvernig því tekið hér á landi. Sérfræðingar telja aðkallandi að bæta kennsluaðferðir í námi nemenda af erlendum uppruna til að minnka brottfall úr framhaldsskólum. Koronaveiran hefur sett smalamennsku og réttir í Árhólarétt helgina í uppnám. Fjölskylda sem á yfir 1000 fjár á fjalli segir hundfúlt að þessi staða sé komin upp. Hópur barna rakti garnirnar og frambjóðundum stjórnmálaflokkan á kosningafundi í dag. Umhverfismál, menntamál og heilbrigðismál eru börnunum ofarlega í huga. Gott kvöld. Ef ekkert verður aðgert, verður hann nauðungarvistaður og geðdeild þegar hann verður fullorðin, segir faðir 11 ára drengs með flóknar geðraskanir. Barna- og unglingageðdeild telur sig ekki ráða við vanda drengsins og hefur ítrekað leita eftir aðstoð frá barnavernd án árangurs. Drengurinn hefur reynt að stytta sér aldur og ítrekað komist í kast við lögin. Faðirinn kemur ekki fram undir nafni eða mynd af tillitssemi við drenginn sem fékk fyrst greiningu þegar hann var 6 ára. Hann er með mjög flókin frávíkitaugaþroska og miklar sérþarfir og þá var föður hans ráðlagt að hætta að vinna og hann hefur ekki unnið síðan. Síðan þá hefur drengurinn verið greindur með tengslaröskun, túrett, kvíða, mótþróaröskun, svepptruflanir, ADHD og þráhyggju. Þetta birtist meðal annars í ofsafenginni hegðun. Hann tekur 5 tegundir lyfja daglega og hefur verið í meðferð á BUGL síðan hann var 6 ára. En kerfið býður ekki upp á meira aðstoð heldur en bara viðtalsmeðferðar á BUGL. Og við höfum leitað aðstoðar annars staðar og við höfum tilkynnt sjálf málin til barnaverndar. BUGL veitir þriðja stigs aðstoð en geðlækni drengsins hefur skilgreint að hann hefur þörf fyrir þjónustu á 4. stigi. BUGL er búið að reyna til þrautar allt sem að þeir geta. Og raun og veru er bara uppskoppað með hugmyndir nema að barnavernd stígi eitthvað inn í. Drengurinn hefur komist í kast við lögin meðal annars fyrir íkveikju, vopnaburð, líkamsárásir og fyrir skemmdaverk. Þetta er í byrjun maí, þessu ári, á kveikjurinn í heima. Og ætlaði sem sagt að drepa sig og drepa okkur. Það var sem þetta hugsunin hjá honum. Var svo sem ekki meira af því en ég nú að slökka í. Svo var atvik 2 vikum setna þar sem að hann gengur berserksgang í skammtímadvöl og hótar þar bæði starfsmönnum og lögreglu með vopnum. Og lögregla vissi ekki einu sinni hvað er hægt að gera og ég kem á staðinn og þar kemur rannsóknarlögregla líka og sem hefur líka samband við barnavernd og fær sömu svör á við. Það sé ekkert aðhafist í þessu máli að hendi barnaverndar. Og rök barnaverndar eru hver? Af því að hann er veikur. Og hefur barnavernd ekki afskipta af veikum börnum? Samkvæmt síðasta bréfi sem ég fékk frá þeim. BUGL hefur undanfarið sent barnavernd erindi í þrígang til að leita aðstoðar þar fyrir drenginn, en því hefur verið hafnað. Faðirinn kannaði nýverið hvort að sjúkratryggingar myndi greiða fyrir meðferð drengsins erlendis, en því var hafnað á þeirri forsendu um var að ræða andleg veikindi. Hann segist hafa íhugað að flytja úr landi til að fá viðeigandi meðferð fyrir drengin. Hvað sjáuði þið fyrir ykkur? Nú er hann 11 ára gamall, er að fara að detta í unglingsárin? Ef ekkert verður að gert, og þá verður hann bara eins og var í fréttum fyrir nokkrum vikum. Einstaklingur nauðungarvistaður en var geðdeild, rétt að geðdeild, að þetta er ekki til úrræði. Mér kvíður fyrir 18 ára afmælisdeginum hans þegar það tekur allt annað kerfi við honum.
Framkvæmdastjóri Eflu verkfræðistofu fullyrðir að forráðamenn Sorpu hafi verið varaðir við efnisvali sínu við byggingu Gæju. Fulltrúar Sorpu hafi tekið þátt í hönnunarfundum og rýnt öll skilagögn Eflu í hönnunarferli hússins. Mygla komin upp í þaki og burðavirki Gæju, gas- og jarðgerðastöð Sorpu í Álfsnesi. Framkvæmdastjóri og stjórnarformaður Sorpu telja mistök hafi verið gerð í hönnunarferli stöðvarinnar, sem hóf starfsemi í fyrra. Sæmundur Sæmundsson, framkvæmdastjóri Eflu sem sá hönnun stöðvarinnar, staddur erlendis en svaraði spurningu fréttastofu skriflega. Í svari hann segir að við hönnun hafi verið stuðst við forsendur frá Sorpu og ráðgjöfum þeirra. Í útboðsgögnum hafi húsinu verið lýst og tekið fram að nota ætti límtré og timbureiningar í þakverki hússins. Orðrétt segir Sæmundur. Efla benti á í upphafi verkefnisins að verkkaupi væri að taka áhættu með efnisvali sínu og taldi uppbyggingu með öðrum efnum henta betur starfseminni. Fréttastofa spurði Sæmund hvort á einhverjum tímapunkti í hönnunarferlinum hefðu vaknað spurningar mögulega myglumyndun í ljósi þeirra starfsemi sem framfyrir Gæju. Sæmundur svarar. Í hönnunarferlinu benti Efla á áhættu tengda efnisvali verkkaupa. Fréttastofa spurði einnig út í aðkomu starfsmanna og stjórnar Sorpu í hönnunarferlinu. Kemur fram í svari Sæmundar að fulltrúar Sorpu hafi tekið þátt á hönnunarfundum og rýnt öll skilagögn Eflu í hönnunarferli hússins. Bretar, Bandaríkjamenn og Ástralar ætla að bregðast við auknum vígbúnaði og umsvifum Kínverja í Suður Kínahafi. Kínverjar saka þjóðirnar þrjár hugmyndalega fordóma. Ástralía verður aðeins annað landi sem þar aðganga að bandaríski tækni í smíði kjarnorku knúuna kabota. Bretar hafa nýtt tæknina frá 1958. Samningurinn sem gengur undir nafninu AUKUS ætlað að efla varnir Ástrala á næstu 18 mánuðum. AUKUS will bring together our sailors, our scientists and our industries to maintain and expand our edge and military capabilities and critical technologies such as cyber, artificial intelligence, quantum technologies and undersea domains. Áströlum stendur einnig til boða að fá langdrægar Tomahawk stýriflöga frá Bandaríkjunum. Forsætisráðherra Nýja-Sjálands, Jacinda Ardern, fagnaði auknum áhuga Breta á Bandaríkjamanna á Eyjaálfusvæðinu en tók skýrt fram að umferð kjarnorku kabota yrði ekki leið í nýsjálenskri lögsögu. I want to be exceedingly clear about this. We're not talking about nuclear armed submarines. These are conventionally armed submarines that are powered by nuclear reactors. This technology is proven, it's safe. And the United States and the UK have been operating nuclear-powered submarines for decades. Samningur landanna þriggja kemur frökkum í opna skjöldu. Fyrir 5 árum skrifuðu áströlsk stjórnvöld undir rúmlega 30 milliarða evra samning við franska fyrirtæki Naval Group. Samningurinn sneri að því að endur nýja kabátaflota Ástrala. Nú hefur honum verið rift frökkum til lítillar gleði. Cette décision unilatérale brutal, imprévisible. Ça ressemble beaucoup à ce que faisait monsieur Trump. Tellement par une déclaration du président Biden que voilà, le contrat qui était passé entre les Australiens et la France s'arrête et puis Hope Smith sem kom upp í grunnskólanum á Hofsósi í síðustu viku settur smalamennsku og réttir helgina í uppnám. Fjölskylda sem nú heima í einangrun með 1000 fjár á fjalli segir hundfúlt að missa af göngum þetta árið. Það var síðustu helgi sem Smith tóku að greinast í grunnskólanum á Hofsósi. Smithið virtist nokkuð útbreitt og því var skólanum lokað og allir nemendur og kennarar settir í sóttkví. Þeirra á meðal fjölskyldan á Þrastarstöðum. Við höfum verið í einangrun hérna síðustu daga og sóttkví heiti það nú svona að því að við vorum ekki sýkt öll fyrst og svo kom það að ljósa Valgerður var sýkt. Og það kemur í ljós á laugardaginn var. Og hvernig líður ykkur? Bara vel. Bara ágætlega, þetta svolítið svona skrítið. Leiðist ykkur ekkert? Jú. Nei. Ekki mikið, við búum í sveit, það sem bjargar okkur. Þó svo að það sé aldrei góður tími til að greinast með veiruna, má segja tímasetningin sé einstaklega slæm, því helgina eru fyrirhugaðar göngur og réttir. Það hér í Árhólarétti Unadal sem tilstendur að rétta helgina. Það gæti þó reynst nokkuð snúið ef að stór hluti gangnamanna og bænda eru komnir í sóttkví eða einangrun.
Þetta var náttúrulega hundfúlt. Þetta náttúrulega svona erfiður tími. Sauðfjárbændur, við erum að smala núna og við erum yfir 1000 fjár á fjalli og mjög erfitt að eiga við þetta og við vitum svo sem ekkert framhaldið. Margir verða skimaðir á morgun og að því loknu verður tekin ákvörðun hvernig göngum og réttum verður háttað helgina. Það er samt ljóst að þetta verður með óhefðbundnu sniði þetta árið. Þetta náttúrulega mjög skemmtileg helgi hjá okkur. Þetta hefur verið 23 manna helgi, hefur verið gert aldrei úr þessu. Bæði skemmt sér vel í réttorum og svo hefur fullan af fólki fengið sér aðeins í glas og kvöldið og fram á nótt. En þetta náttúrulega verður ekki neitt úr þessu núna. Stjórnarmyndunina viðræður í Noregi eru komnar á fullt skrið. Jónas Gahr Støre, leiðtogi Verkamannaflokksins, ræddi í gærkvöld við Tryggve Vedun, formann Miðflokksins, sem bætti við sig nýju þingsætum og núna þriðji stærsti flokkur landsins. Í dag átti Støre fund með Audun Lysbakken, en flokkur hans, sósíalíski vinstriflokkurinn, fékk 13 mun kjörna. Flokkarnir þrír gætu mynda meiri hluta, en þeir eru með 89-169 þingmönnum á stórþinginu. Störri ræðir einnig við fulltrúa Rauðaflokksins og græningja sem samtals fengu 11 menn kjörna helgina. 40% fólks á atvinnuleysisskrá af erlendum uppruna. Sérfræðingar vilja að stjórnvöld hýi betur að íslensku kennslu fyrir innflytjendur enda aftur í tungumálið fólki frá því að fá framgang á vinnumarkaði. Þetta stofan beinir sjónum að málum innflytjenda í aðdraganda kosninga. Ég er verið hérna í 15 ár og ég held hér enn að reyna að komast alveg inn í íslensku samfélagi eftir 15 ár. Georg er frá Þýskalandi. Hann var fljótur að læra íslensku sem hjálpaði mikið að hans sögn. Það væri bara mjög gott líka að fá skilning meira frá að það, hversu erfitt það að læra tungumálun. Fyrir sumar gengur það bara ekki við miður. Betri og aðgengilegri íslensku kennsla er einmitt atriði sem mætti bæta á næsta kjörtímabili að mati þeirra sem starfa með innflytjendum. Gera hana kannski markvissari og auka gæði og auka aðgengi sömuleiðis. Það þarf að huga mjög vel af íslensku kennslu. Það er mjög mikið ákall hjá fólk af erlendum uppruna að þeir eru aðgang að samfélag er í raun og verið að mæta ákveðin hindrun vegna þess að íslensku kennsla er ekkert að skila þeim nægilega vel inn í samfélag. Innflytjendum hefur fjölgað mikið hér á landi síðastliðna áratugi. Á síðustu 10 árum hefur fjöldi þeirra nær tvöfaldast og nú eru erlendir ríkisborgarar 14% þjóðarinnar. Það má vissulega deila það hvort að við höfum verið nægilega reiðubúin til þess að gefa í hvað varðar þjónustu við innflytjendur. Það er þá verkefni komandi kjörtímabils að móta einhverja heildstæða stefnu í málefnum innflytjenda. Hlutfall erlendra ríkisborgara á atvinnuleysisskrá í síðasta mánuði var 39%. Helmingur atvinnuleysra innflytjenda eru Pólverjar. Það segir okkur að það er eitthvað sem er ekkert að fungur að rétt þar, hefur ekkert verið tekið nóg vel á og það er komin tími til þess að við gerum það. Öflugt fólksfjölgun felst í því að fólk sem flytir hér að þeim eru kleif til að taka virkan þátt í samfélag og taka þátt í uppbygging. Störf innflytjenda eru oft bundin við ferðaþjónustu, byggingariðnað eða umönnun. Og hafa ekki náð nægilega mikið íslensku eða íslensku sem nýtist þeim að fara upp úr þessum starfstéttum og færi sig áfram á vinnumarkaði. Og hvað eigum við að gera? Hvernig koma þeim í önnur starfstétt? Er íslensku kennslu bara eina leið? Er þetta kannski til þess að endurskoða hvernig við metum nám og fyrir reynslu fólksins og að það nýtist þeim betur? Brottfall úr framhaldsskólanámi er meira meðal nemenda af erlendum uppruna en annarra nemenda. Við því hefur verið reynt að bregðast með leiðarvísi við stuðning móðurmál og virt fjöltingi í skólum og drögum að stefnu menntun barna og ungmenna með fjölbreyttan tungumál og menningarlegan bakgrunn. Nicole segir að margt megi bæta fyrir börn innflytjenda. Ófáur nemendu af erlendum uppruna sem hefur komið upp í gegnum skólakerfi hér eru skilur sig inn í háskólar. Við þurfum aðlaga kennsluaðferðir af þessa nemendahóp, ekki aðlaga fólk af kerfið. Svo er það málefni flóttafólks og þeirra sem sækjum alþjóðlega vernd hér á landi. 205 hafa komið hingað sem kvótaflóttamenn á kjörtímabilinu að meðtöldum fjölskyldum sem komu hingað til lands frá Sýrlandi í síðustu viku. Það eru fyrstu kvótaflóttamennirnir sem hingað koma frá því að heimsfaraldurinn braust út og þau fara í gegnum samræmda móttöku flóttafólk sem var sett upp á kjörtímabilinu. Stefnt var að því að taka móti 85 flóttamönnum í fyrra en 100 í ár.
Í lok ágúst samþykkti ríkisstjórnin að taka á móti 120 flóttamönnum frá Afganistan vegna ástandsins þar í kjölfar valdatöku Talibana. 33 eru komnir til landsins en 15 þeirra eru ýmist með dvalarleyfi eða ríkisborgararétt hér á landi. Atli Viðar hjá Rauðakrossinum segir að 20-30% umsókna alþjóðlega vernd séu samþykktar. Málsmeðferðartími hefur verið styttur á kjörtímabilinu í kjölfar fjölmennra mótmæla til stuðnings flóttafjölskyldum sem vísa átti úr landi. Dómsmálaráðherra hefur frestað brottvísun Khan fjölskyldunar stytta á hámarkstíma málsmeðferðar úr 18 í 16. Það má stytta enn frekar jú. Það má bæta ýmislegt hvar að þjónustu við umsækjendur á meðan málsmeðferð stendur. En heilt yfir myndi ég segja að kerfið væri ágætt en alls ekki fullkomið. Verndarmál er á borði dómsmálaráðuneytisins en félagsmálaráðuneytið sér þá sem eru komnir með vernd. Það líka til annars konar fyrirkomulag þar sem að eitt ráðandi geti haldið út honum allt. Þannig að það eitthvað sem að væri mjög áhugavert að stjórnvöld vildu skoða bara á komandi kjörtímabili. En hvernig tökum við sem samfélag á móti þeim sem vilja koma hingað til að vera? Það munur á milli hvaðan fólk koma. Það skiptir stór mál fyrir fólk að ég sé þjóðveri en ekki pólveri. Það mér sagt í andliti að að þú frá Þýskalandi, já, ég held að vera pólveri. Svona fordóma gerir það erfiðar fyrir fólk sem eru bara á hinn endan á fordóma. Ólafía Jakobsdóttir hlaut í dag náttúruverndarviðurkenningu Sigríðar í Brattholti á degi íslenskrar náttúru. Hún segir að þrátt fyrir að margt hafi breyst til betri vegar í umhverfis- og náttúruverndarmálum þurfi umræðan að vera kröftugri. Ólafía Jakobsdóttir er náttúruverndarsinni úr Skaftárhreppi, satt lengi í hreppsnefnd þar og var sveitarstjóri í 4 ár. Hún tók þátt í endurreist náttúruverndarsamtaka Suðurlands, var ein af stofnendum samtaka náttúruvernd í Skaftárhreppi, satt í svæðisráði vestursvæðis Vatnajökulsþjóðgarðs og hefur nú í tæp 20 ár starfað á kirkjubæjarstofu við rannsóknir og fræðistörf á sviði náttúrufars, sögu og menningar. Hún hlaut í dag náttúruverndarviðurkenningu Sigríðar í Brattholti sem veitt hefur verið í 12 ár. Vissulega tilfinningin góð og þá bara held ég fyrir almennt náttúruverndarfólk og á mínu heimasvæði um Suðurlandi þá held ég að þetta sé bara jákvætt. Hún segir að baráttan fyrir náttúrunni hafi breyst mikið á undanförnum áratugum og margt standi upp úr eftir langan feril. Ég held ég að sjaldan verið glaðari á ævinni en þegar að langisjór komst loksins í skjól það var ekki lengur yfirvofandi að Skaftá yrði veitt í Langasjó og hann yrði gerður að miðlunarlóni. Óhætt er að segja að umhverfis- og náttúruverndarmál hafi verið brennidepli á undanförnum árum, samlega auknum áhrifum hamfara hlýnunar á daglegt líf. Auðvitað er verið að ræða loftslagsmál sem að eru auðvitað bara mjög mikið baráttu mál allra og náttúruverndin er þar auðvitað sterkur hluti. En mér finnst að mætti vera kröftugri umræða. Inga Sæland, formaður Flokks fólksins, vill fara að fordæmi Svía og gefa öryrkjum sem treysta sig til færi á að vinna í 2 ár án þess að bætur þeirra skerðist. Flokkurinn leggur mikla áherslu á að bættan hag öryrkja á aldraðra. Inga vill að lágmarksframfærsla verði 350.000 krónur og að skattleysismörk miðist við sömu upphæð. Hún segir baráttu Flokks fólksins fyrir þau fátækustu hafa skilað miklu á kjörtímabilinu. Já, hún hefur skilað því að nú virðist þetta vera að vera aðal kosningamál flestra stjórnmálaflokka. Það einmitt að líta til bágrar stöðu þegar sem höllustu fæti standa í samfélaginu og við vorum nú að fá núna alveg kolsvarta skýrslu sem þeir voru að fjalla í Kastljóstætti í fyrra kvöld sem er nú eiginlega sem kemur okkur ekki á óvart í Flokki fólksins og alls ekki mér sem hefur þurft að lifa á þessu kerfi alveg þar til ég fer inn á þing. Þannig að ég segi þetta er sárara en tárum taki og við eigum náttúrulega sem samfélag, eitt ríkasta samfélagi í heimi, þá eigum við náttúrulega alls ekki að vera snúa blinda auganu að þessum bágindum. Inga Sælandi gestur forystusætisinn sem á dagskrá klukkan 8 að loknu Kastljósi og menningum. Umhverfismál, menntamál og heilbrigðismál eru börnum ofalegi huga fyrir komandi kosningar. Þau vona að kjósendur hugsi til þeirra í kjörklefan.
Ráðgjafahópur umboðsmanns barna sem skipar er börnum á aldrinum 12 til 17 ára fundaði í dag með fulltrúum stjórnmálaflokkana sem bjóða fram til Alþingis í kosningunum eftir viku. Þetta er sérst fundur til þess að við tryggjum það að frambjóðendur flokkana séu meðvitaður áherslur barna í þessum kosningum og að þau taki það til hliðsjónar í þessari baráttu svo þessi hópur sem er ekki með kosningarétt gleymist ekki. Á fundinum spurðu börnin frambjóðendurna þeim málefni sem helst brenna á þeim. Börn eru mjög mikið að pæla í umhverfismálum og því það er náttúrulega bara framtíðin okkar og líka í menntamálum og heilbrigðismálum. Skólana og umhverfið og menntamálin og já. Það sem skiptir máli? Já. Það er rosalega misjönt. Það er náttúrulega þessi menntamál og heilbrigðismál sem eru mikið í brennidepli. Sérstaklega líðan barna í COVID-faraldunum. Þessi heimsfaraldur hefur náttúrulega rosalega mikil áhrif á börn. Og hópurinn segir að frambjóðendurnir hafi svarað spurningunum vel og skilmerkilega. Mér fannst þetta bara mjög fínt og mér fannst þau hlusta á okkur. Og þannig langt flestir og bara mér fannst þetta mjög einlæg svör. Þetta er ekki eitthvað sem að, þetta var ekki svona svör sem þau voru búin að ákveða ef þau spyrja þetta þá ætli ég að svara svona. Þannig að þetta kom svona beint frá hjartanum sem að mér fannst frábært. Mér finnst bara mjög mörg, mjög fín svör og já, ég vonum bara að kjósendur kjósi fyrir framtíðina okkar. Kastljósi kvöldsins verður beint að nýlegum netárásum á banka og greiðslumiðlanir hérlendis Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræðir við Guðmund Arnar Sigmundsson, forstöðumann netöryggissveitar fjarskiptastofu og Valdimar Óskarsson, framkvæmdastjóra Syndis rafrænar ógnir sem steðja að landinu. Og það var að veðrið, minnkandi vestlæg átt á morgun og víða einhver væta en þurft og jafnvel bjart landið suðvestanvert kólnar víða einkum fyrir norðan. Birtali Kristinsdóttir við fræðingur fyrir nánar yfir þetta að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Ræðst í kvöld hvaða lið að verða sem leika til úrslita bikarmeistaratitil karla í körfubolta þetta árið. Leikmenn íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta eru spenntir að máta sig við Evrópumeistara Hollands í undankeppni HM á þriðjudag. Miðasala fyrir EM karla í handbolta er á síðustu metrunum. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu frétti kvöldsins. Faðir 11 ára drengs með flóknar geðraskanir hefur ítrekað leitað til barnaverndar án árangurs. Barna- og unglingageðdeild telur sig ekki ráða við vanda drengsins. Ástralía verður þriðja þjóðin sem fær aðganga bandarískri tækni í smíði kjarnorkukafbóta. Varnarsamningi Bandaríkjanna, Bretlands og Ástralíu er ætlað að bregðast auknum vígbúnaði og umsvifum Kínverja í Suður Kínahafi. Uppruni fólks ræður því oft hvernig því er tekið hér á landi. Sérfræðingar telja aðkallandi að bæta kennsluaðferðir í námi nemenda af erlendum uppruna til að minnka brottfall úr framhaldsskólum. Koronaveiran hefur sett smalamennsku og réttir í Árhólarétt helgina uppnám fjölskylda sem á yfir 1000 fjár á fjalli segir hundfúlt að þessi staða sé komin upp. Þessu er vel að lokið hjá okkur, við verðum hérna aftur klukkan 10 í kvöldbæði útvarpi og sjónvarpi til að minna ykkur á kosningavefinn okkar upp fullur af fróðleikum stjórnmál. Þessu er lokið, verði sæll.